Аиԥылара аартуа ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба илҳәеит, Жәлар Реизара адепутатцәа ралхра аҳәынҭқарразы ихадоу акы акәны ишыҟоу, дара рнапы ишанҵахо ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Ари аус ҭакԥхықәра дула ҳазнеироуп, алхрақәа раан аилагарақәа ҟамларц азы, лҳәеит лара. Шәа ижәдыруеит, нас, иахьа иалагоит адепутатцәа реиндаҭлара, адебатқәа аԥсуа телехәаԥшраҿы, Абаза канал аҿгьы дара реиқәшәара, рпрограммақәа, иахьала иалагоит абри аиԥхьнеилара. Убри азыҳәан ҳара иахьа иаҳҭахуп иаҳзеилышәкаарц, шәазыҟаҵома, шәышԥазыҟаҵо, иарбан зҵаарақәа ихаданы шәара ишәыԥхьаӡо, мамзаргьы иҟоума абарҭ азҵаарақәа, иаҳҳәап, шәара ишәҭахны иара аҭагылазаашьа анамоу. Ну, шәа ижәдыруеит, уаанӡа иҟаз адепутатцәагьы, иара абыржәы заамҭа нҵәо адепутатцәагьы рҽеирақәа, абра ахәтаҷқәа абри алхратә закәан аҟны иаларгарц, аха убри иалымшап. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьани иҳәеит, Жәлар Реизарахь алхрақәа азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥгахо, алхрақәа рымҩаԥгаразы алхратә комиссиа хадаҿы иаԥҵоу акомиссиа алахәылацәа хылаԥшра арҭоит адепутатрахь акандидатцәа ашәҟәы рҭаҩра инаркны урҭ ателехәаԥшраҿы рықәгыларақәа рҟынӡа. Ҳара иҳалшо ала, иаҳдыруа, Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан иақәыршәаны ҳацныҟәоит. Иара нас акәамаҵамрақәа иамоу агхақәа амазаргьы, иара ишаҳәо ала ҳара ҳацныҟәалароуп. Иахьа уахәаԥшуазар, акомиссиа, алхратә комиссиа хадаҿы 15-ҩык акомиссиа иалоуп, абжаҩык апарламент аҟынтәи ааԥхьара рымоуп, абжаҩык апрезидент инапынҵала уа инагоуп. Изхысҳәаауа, 15-ҩык рҟынтәи ҳара иҳадаҳкыло ақәҵарақәа зегьы абжьыҭиралоуп ишыҟаҳҵо. Уа иалоуп ауаа аԥышәа ду змоу, Роман Гериа дыҟоуп, Виачеслав Квискириа дыҟоуп, Алиас Бранӡиа, иуристс аус иуан, иахьа, уаанӡатәи акомиссиагьы, уажәтәи акомиссиагьы иара далоуп уа. Изхысҳәаауа, иҟоу иҭагылазаашьа инақәыршәаны, ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ала, шәара шәҭакқәа ҟаҳҵартә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа азҵаауан алхратә комиссиа хада адепутатцәа ралхрақәа иахьынӡазыҟаҵо, иҟоума акомиссиа хада аганахьала иалагалатәу рҽеирақәа, алхрақәа анхыркәшахалак ашьҭахь уи амҩаԥгараан агхақәа ҟаҵан ҳәа ацәажәарақәа цәырымҵразы, иарбан шьаҿақәоу уажәанатә иҟаҵатәу? Дмитри Маршьан иҳәеит, алхрақәа рзы азакәан арҽеирақәа алагалатәижьҭеи акыр шааҵуа, аха уи иахьа уажәраанӡагьы ишыҟаҵам. Ҳара иахьа иҳамоу азакәан ҳақәныҟәоит, уи алоуп алхрақәагьы шымҩаԥгахо. Ҳаамҭазы адепутатрахь акандидатура ықәиргылар ауеит дарбанызаалак Аԥснатәылауаҩ, иара иус ӡбаны аҭакра иқәымшәацзар, аха иус аӡбараҿы ишьҭазар, иду ахара шьақәырӷәӷәамзар, усҟан алхрақәа иҽилаирхәыр алшоит, иҳәеит Дмитри Маршьан. Алхрақәа раан ҳреспублика аҩныҵҟа иаартхоит алхратә ҭыԥ хадақәа 35, алхратә ҭыԥқәа 150 инареиҳаны. Ауаажәларратә палата алахәылацәа азҿлымҳан жәабранмза 17 инаркны аԥсуа телехәаԥшрала имҩаԥгахо акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефир аиҿкаашьа, шаҟа минуҭ аӡәаӡәа ирзаԥҵәахо, ажурналистцәа иқәдыргыло азҵаарақәа ахылаԥшра азҭо, ауаажәлар иаарышьҭуа азҵаарақәа реилыхра ахәҭоу иахәҭами уҳәа иҭырҵаауаз рацәан. Алхратә комиссиа хада алахәыла Алиас Бранӡиа иҳәеит аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәеи дареи аимадара шрымоу, акомиссиа ахаҭарнакцәа аефир анцо аамҭазы аҭыԥан ишыҟало, азҵаарақәа зегьы ишрыхәаԥшло. Ауаажәларратә палата алахәылацәа азҿлымҳан аԥсуа бызшәа азҵаара, дара ирҳәеит уи иахәҭоу ахылаԥшра шаҭатәу, адепутатцәа ахатәы бызшәа рдыруазар шакәу, аха азакәан аҿы акандидат ахатәы бызшәа ахьынӡаидыруазы аԥышәара амҩаԥгара ахәҭаны иазырыԥхьаӡеит дара. 35-ҩык рылахь аԥсуаа рлахьынҵа рыӡбырц еиҭаниуеит, уажә иҟаз адепутат аҟан, уара аҷкәынцәа заман аҟан. Ара рыцҳара дук ыҟоуп. Ақыҭақәа рҟны аҵара зҵо, даҽаџьара аҵара зҵо, аԥсшәа еиҳа ирдыруеит, уахьгьы иҟәыҵхьеит, аха ара даҽа рыцҳарак ыҟоуп. Уи ибзианы аурысшәа издырам, уи аиуристра дуӡӡа илымҵыргьы ҟалоит. Ара урысшәала аҵара зҵаз аиуристра илҵит, аха ибызшәа издырам. Аус злоу илшом убри ауаҩ иахьа инеиуа ацәажәара адагьы дтәаны арзаҳал иҩны изалаҵома, аҳәынҭқаррахь дахьнеиуа, иахьа аусура сшәыдышәкыл абри ахьӡала ҳәа. Ма ашшыԥхьыӡ изыҩуама уара аԥсышәала? Арҭ аҩбагьы анеицымла, ҩажәак аԥсышәала иҳәеит ҳәоума ҳара иахьа аҳәынҭқаррахь дызнааго? Иахьа абра инеиқәысыԥхьаӡоз ҳара азакәан иақәыршәаны ҳашԥацныҟәо, акандидатцәа ираҳҳәо, иарбан документқәа, иарбан ԥышәароу изхысуа ҳәа ианеиқәысыԥхьаӡоз, сара убри аҩыза ҭагылазаашьа ҳамазар закәанла, иаразнак убри алоуп сара сшалагоз. Уи иахьа иахьаным азыҳәан ас уаҟара амч сымаӡам, уи аганахьала, абри иақәырӷәӷәаны, абри аажәымгар шьҭа ҳаҩӡом ҳәа акандидатцәа рахь сҿы рханы, аха ателевидениаҿы адебатқәа иахьа инаркны иалагоит ҳәа атәы саналацәажәоз исҳәеит, ҳара ҳҿы нарханы ателевидениахь ираҳҳәеит, ԥсышәалагьы, аурысшәалагьы изеилымкаауа рзыҳәан ирҳәарц. Аха ихадараны иҟоу, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ҳара абра 15-ҩык комиссиа иалоу аӡәызаҵәык дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, абри ишәҳәаз иадгылаӡам ҳәа. Аконституциа азакәан алхратә комиссиаҿы абри апрезидент даналырхуа, уа ԥышәа имоума, имамума аекзамен ҟарымҵо, ари адепутат даналырхуа азакәан аҿы, уи аконституциа азакәан аҿы иарбаӡам. Хәажәкыра 12 рзы имҩаԥысран иҟоу Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь адепутатцәа ралхрақәа рахь Аԥсныҟа ааԥхьара рыҭахоит аҳәаанырцәынтәи анаԥшцәа. Иахьазы алхратә комиссиа хада ахьӡала ааԥхьара рыҭоуп гәыԥҩык анаԥшцәа. Алхрақәа рымҩаԥгараан аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахәаԥштәуп, иахәҭоу анормақәа ирықәныҟәатәуп. Уи ашьҭахь ачымазцәа рхыԥхьаӡара иацымларц азы ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.